عسلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. إن شاء الله تكونوا بخير وعافية. Très content de commencer cette formation avec vous. Une formation qui se porte sur les techniques, des modalités, procédures de douanement qui a comme objectif le renforcement de vos capacités en matière de douanement. Inch'Allah, nous allons sous forme d'une formation mixte. C'est un concept qui comporte 3 parties. Partie en présentiel, partie synchrone et la troisième partie asynchrone. Pour la partie en présentiel, c'est pour traiter 5 modules durant 4 séances. Et nous allons concentrer surtout sur les aspects pratiques et pour répondre à vos questions. La deuxième partie en live à travers l'application Zoom et sous forme de conférence pour traiter 2 modules mais pour 4 séances. La quatrième, c'est pour l'évaluation de fin formation. Troisième partie à travers la plateforme e-Takwin Academy, c'est une formation asynchrone pour traiter et consulter des modules autre que le module que nous allons voir pour la partie en présentiel ou en live. Vous pouvez consulter des autres modules comme les incoterms, l'espèce tarifaire, la valeur en douane, la transaction commerciale. Alors, cette partie vous permettre de suivre la formation avec vos propres rythmes, que ce soit disponibilité تاعكم ولا الكومبريهنسيون. تقرا بالريتم اللي تحبوا انت وتنجم به انت وتقرا وتعاود تقرا في الصباح في الويكاند في العشيه في الليل كيما تحب. وهذا لافونتاج نتاع البارتي اسينكرون. كيف vous permettre de poser vos questions. تلقاو فيها الفيديو، تلقاو دوكيمون وتلقاو بارتي كيستيون ريبونس. ننصحكم باش تستثمروه برشا. دونك autre que ces 3 parties de notre concept qui tenir compte la progression pédagogique في السويفي نتاع الفورماسيون هذه باش نحطوا في البلاتفورم une partie ou un espace de communication. C'est un forum pour échanger entre nous, pour vous permettre d'échanger même entre vous les bons pratiques, pour poser vos questions, pour assurer un espace de communication même convivial. Alors, ننصحكم تستثمروه الماكسيموم ومنه هو باش يكون l'échange والcommunication معانا surtout en dehors les séances de formation متاعنا. Donc, je vous demande انكم البداية وبعد ما تاخذوا اللين وتصير الكرياسيون دو كونت نتاعكم في البلاتفورم كي سوا باغ ليكيب تكنيك والا منكم سي تري فاسيل باش تفهموه كيفاش كل واحد سي بريزونت يقدم روحه الاسم واللقب الفونكسيون نتاعو في السوسيتي اكتيالمون والاكسبيريونس نتاعو en relation avec les techniques de douanement وليز اتونت شنو تنتظر من التكوين هذا. وهذا ما خليني انا نجم نوظف الحصص نتاعنا ونوسع فيها والا نستثمر الماكسيموم الوقت اللي باش نخصوه للتكوين حسب مستويات الافراد المتابعين اللي هو انتم كل واحد والنيفو نتاعو. وفي الاخر بالكل نلقاو ثم لاسبي افونسي وثم زاد دي بارتي فيهم دي
ديفينيسيون لي كونسيبت دو باز ولي تكنيك اللي هما نيفو اقل. دونك كي سوا في البريزونسيال ولا في معناها السانكرون ولا لا سانكرون اللي بطبيعته باش تلقى فيه معناها البارتي نتاع الكيستيون ريبونس هذاك اللي نجم انا نكومونيكي معاكم فيه. الور الفوروم هام برشا، دونك ما تردوش باش من الاول ما تسجلوا في البلاتفورم تنطلقوا بتقديم فوسكم. فوالا هذا كونسيبت تاع الفورماسيون نتاعنا وشنو فيها. اون اتاندون دوماراج اوفيسيال نتاعها ديبي دكتوبر. ان شاء الله نشوفكم بخير، وان شاء الله نكون وضحت كيفاش باش تكون الفورماسيون هذه. دونك نتمنى لكم التوفيق ونقول لكم الى اللقاء، اورفوار، على خير.